Takulandirani pano pa Malawi Live Today. Umu ndi mmene zinali ku bwalo la milandu a Norman Chisale atatuluka. Iwowa anali ndi mawu awiri yomwe anayankhula. Takhani pompo timvetsere kuti anati chiyani. Director mai kunje sakukonja alipati pano bali ali John Governor achitilidili akambalame alipati panopo bali Vice President a Central Region Honorable Kangata alipati pali Ernest Malola a Director anyamata pa Central Region ndanyamatawo alipati palibe munthu mmoza amene akutayani bana mafumu ozungulira Lilongwe atamva kuti Achisale afuna amange ku court uku abwera osali pati Mulilongwe abali siti kutopa kumene mukathera inu ifeso tikathera kuti Chisale oye Doi wani oye bana boti usisongano ndangofuna kuti mwina mutha kulangula nawo anthu mawu awiri kapena atatu siko mukwambiri pale Bibi oye pepani ndikupepeseni chifukwa chokuti nthawi imene mumabwera simunadziwe kuti mukudzatani chifukwa ndinali ndi milandu itatu. Mundimvetseti? Milandu itatu. Oyamba ku High Court, wachiwiri ku High Court, wachitatu ku Magistrate umene talowa pano. Umodzi wositi ndalowe. Tali nalipo ingati? Munthu mmodzi. Ndikuwuzeni mawu awa abale yanga osadandaula. Upezeni. Ndikhala ndikuyenda mwina kuyambira weekend kuzunguliranso. Ndofuna ndimpemphe kaendani ipi kuti tiyende monseso. Chakulapa ndi mantha. Sindilowa kwambiri nkhani zokhudzana ku court eti izozo bodi zili mu court. Mudati muone kuyambira tsiku limene ndinayamba kumangidwa kudzafika tsiku la lero ndamangidwa kanga akuganiza kuti ine basi ndimangosekerera afuna muzichita mana siningaope enough izikani ndipo suli ndikubisireni ine sinimaopa ayi tiyeni tingopatsana ulemu iwo azipanga zawo azilowera ukifeza zipanga za tulowera kuti ndikakhala kukoti litherana kuti kukoti komwe maumboni nonse munali mukoti muje agamba kunena kuti ineyo ndinapereka si choncho ndiye ndikufuna chimene ndinaperekacho zina dziko lonse la Malawi lichione ndinapereka chiyani osango ndidapereka
koma dziko lonse la Malawi lione kuti chimene chikukambidwacho ndi chiti osamango kamba pakamwayi ndetiye tidikire kuti dziko limene anenalo likakwana tidzapitanso. Ine kwa ine chimene ndikufuna chinthucho chitani chibwere. Aliyense ni mwana yemwe achione kuti chimene akumunena uyu ndi ichichi osamango kamba pakamwayi yayi. Ndiye ndikupatseni uthenga uwu tibwerere tonse ndi mtendere wathu wanga ndikuthokoza ndipo mumve nthawi zina akamanimanga amandipatsa mangolomera. Endiziza akundipangazi tivina musadandaule tivina weekend yonse arungani sindingakhweza mbiri poti VP wanga sinatani sinankhwane naye koma ndikayankhula ndi VP tinena kuti akuluakulu tukambira yapa tikupita ukutu poliena simunali mukoti mawu amene anena a magistrate panopa ndi a judge koma betikamba ngati magistrate foyo tinali ku magistrate akunena kuti sikuti inuyo ndiolakwa sindikuteroyi koma tikupatseni mwayi nanunso mutani mulongosole. Ndiye uthenga umene tachokana kuti ndiye nolikwana tsiku limenenso ine ndipita kuti kukhotiko ndikapita nanenso ndikalongosola kumbali yanga zimene ndikutani kaya ndili ndi mboni zangaso zibweranso zikazabwera uku ndi uku ndiye lidzakwana tsiku limene azanena kuti zimene mwalongosola ndi zimene mwanena uku ife tikupeza izi silelo simawa ayi pali katunda nditi kadalimbana peziti izo nsakukhoti ndiye ndikufunire ndikuyenda kwabwino musamakhale ndi nkhawa. Ine ndazunzika kokwanira nonse mukudziwa kumachita kusakasaka nkhani kusakasaka kuti chisale timpeza pati koma ndinene enough is enough. Analalika mukwina wake ku Blantyre ananena kuti nthawi zina munthu mukamangoti we amafika potani ndipo amene onalulaliki ndipo mawu amene ndinenena yawa mkumano wa anthu okwiya amapanga bomba chifukwa choti anthu aja akwiya koma nkwabwino afunseni mwamtendere. Izi ndikulankhula chifukwa chomangoopsezana kuti kamangeni sindikulankhulaso zokhuza ndi kukhoti wayi koma izi zomati kamangeni nanenso ndine munthu ndatopa enough is enough. Ndikufuneni kuyenda kwabwino ambuye akudalitseni nonse. Kumeneko nkulankhula kwa Chisaleti mawu omaliza ine ndi akuti kwina akutizapitiliza titatenga kale boma.